Чӑваш Енре кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ӗҫ туллин пурнӑҫланса пырать. Газ кӗртме 2500 ытла ҫын килӗшӳ ҫырнӑ. Сакӑр ҫӗре яхӑн ҫурта ӑшӑ ҫитнӗ. Ыттисем кӑҫал кӑвак ҫулӑмлӑ пулӗҫ. Электричествопа усӑ курнӑ чухне пирӗн уйӑхне 12, 13 пин тухса кайнӑ. Халь газ кӗртнӗ хыҫҫӑн, мӗнле калас, нумай-нумай хут сахалрах тӳлеме пуҫларӑмӑр. Уйӑхне хытӑ-хытӑ сивӗсенче те, хӗлле январь-февраль уйӑхсенче те 3 пин кӑна тухса каять. Шупашкар районӗнчи Михайловсем Хура Ҫырмара 30 ҫула яхӑн пурӑнаҫҫӗ. Ҫурта вӗсем электричествопа ӑшӑтнӑ. Анчах та упӑшкин сывлӑхӗ хавшани, тӳлевӗ хаклӑ пулни, хӑрушлӑх патне илсе ҫитерме пултарасси вӗсене кӑвак ҫулӑм кӗртме хистенӗ. Ҫитменнине газ пӑрӑхӗсем ҫурт ҫумӗнченех иртсе каяҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта Михайловсем тӗллеве пурнӑҫланӑ. Вӗсем газ кӑмакине, плитине тата счетчикне туяннӑ. Чӑваш Президенчӗ Олег Алексеевич тата пире ҫӑмӑллӑхсем хурса парас, туса парас тесе тата пире льготӑсем туса пачӗ. Пире газ оборудованисем илнӗшӗн тата 20 пин таран укҫа хушса пачӗ. Вара эпир вӑл укҫана февраль уйӑхӗнче илтӗмӗр. Кӑвак ҫулӑм кӗртнипе Михайловсем питӗ кӑмӑллӑ. Газ плитипе вӗри апат хатӗрлеме те хӑвӑртрах пулать, ҫурт та ӑшӑрах. Мана газ плитисене чӗртме ҫӑмӑлрах мана. И тем более илме лайӑх. Кашни ҫурт патне газ пӑрӑхӗсене тӳлевсӗр илсе ҫитермелле. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин иртнӗ ҫултах хушу кӑларнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев газ хатӗрӗсемшӗн тӑкакланӑ укҫана саплаштарма йышӑннӑ. Хальлӗхе Михайловсемпе пӗрле ку тӗреве тата 5 ҫемье илнӗ. Ҫак пулӑшупа сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, нумай ачаллӑ ҫемьесем, сусӑр ҫынсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, ӗҫ ветеранӗсем тата вӑрҫӑ ачисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Льготӑпа усӑ кураканӑн харпӑр хӑй хуҫалӑхӗ документпа килӗшӳллӗн ун ҫинче тӑмалла. Тӗреве илме социаллӑ хӳтлӗх пайне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ҫитмелле. Унпа тивӗҫтерме республика хыснинче кӑҫал 2 миллион тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Бахтияр Велиев.